lagi. Masuk. Iya, bagaimana Bung? Masuk, angkat lagi ke depan. Smash. Masih bisa. Namun dapat meninggalkan lapangan. Lalu bola. Lakukan ke daerah pertahanan. Pantai. Masih bisa. Smash gagal, smash keras yang dibangun tadi sehingga membuat hasil lagi. Iya, namun bagaimana Bung? 16 12. Gagal lagi. Terima dengan tenang, amankan dari tenang. Keluar, bagaimana masuk? Masuk. Iya, masuk rubah-rubahnya. Hari ini kita saksikan bersama. Angkat lagi depan. Keluar, bola out meninggalkan lapangan. Pindah bola. Lakukan ke daerah pertahanan. Tim putri yaitu Pantar, namun tak terarah tadi sehingga bola dibuang begitu saja. Mulai untuk main tim putri ada Pantar juga, namun sama sejalan. Iya, pemain bola lakukan juga terima dengan tenang. Amankan dari belakang. Upayakan ke depan, siap di belakang. Keluar. Bagaimana Bung? Netting, ada pelanggaran. Ada rekan bermain. Iya. Yang dilakukan. Keluar. 19-17, angkat lagi ke kanan. Upayakan ke depan. Keluar. 17, pindah bola. Namun buat skor 2-1. Lakukan kembali mencoba. Hasil lagi belakang untuk pemain tim putri Argan. Ada Pantar maksudnya. Kembali umpan. Terobosan. Gagal dua-duanya. Bagaimana Bung? Mes-mesan. Iya. Angkat lagi ke depan. Keluar. Bagaimana Bung? Lakukan juga kembali, upayakan ke depan. Mencoba namun. Iya, hasil lagi. Keluar. Sudah sama dari bagaimana Bung? Terdapat juga